Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, nang kaya apa nih habar bubuhan pian sabarataan hari ini? Nah, kalau habarnya baik pang. Alhamdulillah, sehat aja, sehat. Alhamdulillah baik, alhamdulillah sehat. Lamun puasanya pang nang kaya apa nih? Nah. Lancar aja, kadada pecah lagi. Lancar. Alhamdulillah lancar lah, kadada kendala. Kadada pecah lagi. Iya. Alhamdulillah. Kadada tetaguk pas kumur-kumur tuh, kadada lagi. Iya. Jangan sampai tuh. Inggih. Baingat kita mun bakumur tuh. Inggih. Jangan sih salah lanjurakan kena. Itu kekanakan kaya itu. Bakukumur sekalinya ditaguknya. Inggih. Sembahyang juhur pina lawas banar bawudu. Kada ingat gin lah. Iya. Mudahan kita sabarataan sehat barataan, puasanya gin lancar sabarataan. Iya. Amin. Nah, jadi di Bapanderan Baisukan hari ini apa nih, Pak, temanya kita hari ini nih? Nah, temanya nih cinta tahalang jujuran larang. Waduh. Nah, waduh, nih judulnya lah kita hari ini, cinta tahalang jujuran larang, ya. Nah, nang kaya apa nih? Apalagi anu pas Covidnya. Nah, bujur banar, apalagi pas ibaratnya zaman Covid ini aja lah. Banyak nang kada begawian. Banyak nang ibaratnya nang kada begawian. Inggih. Banyak nang di-PHK. Banyak di-PHK. Iya. Jujurannya larang, nang apa barang-barang ya serba larang wahini. Nah. Iya, dan tentunya nih kita jua menunggu sahabat budaya seberataan nang handak bergabung lawan kita di sini di nomor telepon 05113252602 atau jua sahabat budaya nang kalau handak keluar bapandir di telepon kawa jua WA nih. Iya. Di nomor WA 0895340509539. Nah, tentunya kita tunggui sahabat berataan handak bergabung lawan kita di sini, baik melalui line telepon ataupun melalui WA kita, ya kada, Pak? Ya. Iya, bujur. Nah, jadi nang kaya apa nih nang ngarannya cinta tahalang jujuran larang, selain barang bahan-bahan pokok nang larang, sakalinya jujuran larang jua lah ini. Nah. Nang kaya apa ini maksudnya cinta tahalang jujuran larang nih, Mas? Nah, jujuran ini kan di tradisi Banjar ngarannya tuh nah istilahnya. Kalaunya kaya mahar itu kan se-Indonesiaan paham lah kaytu nah. Paham. Atau apa ngarannya nih? Mas kawin. Nah, tuh paham aja se-Indonesiaan. Iya. Amunnya jujuran nih di Banjar aja kaytu nah. Karena bahasa Banjar. Kaytu inggih, karena bahasa Banjar. Bahasa Banjarnya lah. Inggih. Jadi istilah ngaran ini biasanya paket lengkap, maksudnya ketika disebut jujuran, oh ini kaytu nah. Kada mungkin kan pas urang menyambat jujuran tuh berarti inya jujur banar jar. Nah, lain itu. Nah, lain itu lah. Nah, itu. Jadi ketika disambat ngaran kita terbayang barangnya, benda-bendanya, Iya. apa yang digawi kan kaya itu kalau manusia nih. Misalnya kaya disambat masjid, terbayang bangunan masjid, urang sembahyangan, nah kaya itu. Ini sama kaya jujuran tadi. Nah, setiap daerah tuh kan pasti memiliki tradisi yang berbeda. Iya. Kalau mau melakukan perkawinan, handak bekawinan, baacaraan tuh nah, masing-masing macam-macamnya. Iya. Kada sama kaya itu nah. Nah, di Banjar nih salah satu bagian itu ada ngarannya jujuran. Iya. Nah, kaya itu. Maantar jujuran. Inggih. Nah, dan itu istilahnya kaya pertanyaan pertama pang kaya itu nah, maksudnya kaya sudah sip itu, apa ngaran, sudah sip handak kawin, jujuran itu yang ditakunakan. Nya memang sebelum jujuran tuh ada ngarannya basusuluh kaya itu nah. Iya, basusuluh. Nah, inggih. Amun wahini ngaran basusuluh tuh kayaknya kada tapi tahu lagi kalau cila urang lah. Iya. Kaya tuh. Tapi prakteknya yang basusuluh tuh hari ini ya tetap ada kaya itu nah. Tetap ada. Kan basusuluh tuh kan bakatahuan kalau cila. Iya. Nah, wahini di medsos sudah tahu banar dah. Iya, tapi orang tuanya mungkin kada tahu. Nah, inggih. Jadi diperkenalkan. Nah, inggih. Nah, kaya itu. Jadi bilanya sudah pina pasti, nah hanyar jujuran ni taungkai, maksudnya dibahas lah kaya itu nah. Iya, ditakunakan. Nah, ditakunakan kaya itu. Sebujurannya apa ngarannya nih, kalaunya di kitab-kitab fikih lah kaya itu nah. Nikah ini kan adalah proses ijab kabul itu aja. Iya. Sebujurannya toh. Sebujurannya. Ijab kabul itu kan artinya ijab menerima, ijab itu menyerahkan, qabul menerima. Kayak kita batutukar jua. Tukar jual. Nah, sebujurnya mirip itu akadnya. Tapi ini kan lain akad biasa. Iya. Mahalalakan nang haram. Nah, kan asalnya hubungan lakian binian haram nih. Haram. Lalu jadi halal karena ijab kabul tadi. Jadi prosesnya nih dihatiakan banar kaytu nah. Nah, jadi jujuran tadi kan tergantung bebiniannya kaytu. Nah, tergantung bebiniannya. Maksudnya tuh ketika didatangi kan datang nih, maksudnya sudah pas, maksudnya sudah cocok dah nih. Nah, sudah ke arah kayapa baacaraan. Nah, memilih tanggal jua atau macam-macam. Iya. Nah, itu hanyar ditakunakan jujurannya tuh berapa. Nah, ini jujurannya ada tiga macam gayanya kaytu. Maksudnya kayak apa? Nah, maksudnya waktu nang buhan lakian betakon kan, jujurannya apa kaytu. Nah, ada pihak biniannya nih maandak jujurannya tinggi, larang. Iya. Nah, kaytu. Kada kawa, pokoknya saitu pang kaytu nah. Mungkin karena memang bebiniannya anak pejabat kah, atau keturunan apa kaytu nah, memang tuh. Jadi memang dasar tradisinya kaytu. Dasar tinggi kaytu. Kada kawa diapa-apai kaytu. Lalu yang kedua, yang kedua, apa ngarannya nih? Negosiasi. Negosiasi. Iya. Negosiasi itu kan artinya ujar biniannya, misalnya ditakoni, jujurannya berapa nih? Lalu ujar dari pihak bebiniannya, saini. Kawakah lagi kaytu. Nya dasar ada pang, Cil lah, nang bisa, Iya. bisa kaytu. Nya kada kaya urang bajualan pang, maksudnya seberataan urang kawa menggawi itu nah. Nya dasar ada, Cil lah, urang-urangnya lah. Iya, iya. Maksudnya tuh nya bagus bahasanya kaytu nah. Iya. Kada yang kawa lah kurang gitu. Kada mau kayak gitu. Kada kaytu nah gayanya, nya lain. Kada kaya jual, kaya batutukar jual pang. Ada urangnya khusus tuh nang bisa amun bahasa batutukar tuh manawar pang. Cuma nya amun pas manu jujuran tuh lain manawar pang bahasanya, Cil lah. Iya. Kaya memujuk-pujuki atau apalah kaytu nah. Itu ada yang negosiasi kaytu. Lalu yang ketiga ada terserah aja. Iya, iya. Ini berapa jujurannya? Terserah aja jar. Kami kawa memberi segini aja. Nah, inggih. Tapi inya sudah nang baduduaan ini sudah bepender inya. Inggih. Jadi jujuran nih antara dua kemungkinan. Satu, memang anu beluman ada apa pemandiran apa-apa. Iya. Bisa jua resminya aja pang. Nah, jadi sudah ada kaytu nah, ya kalo. Nah, itu. Jadi itu yang jujurannya. Jadi maaf aja misalnya ada pertanyaan, maaf apa jujuran nih, maka pas akad nikah itu kada disambat jua. Nah, masalahnya jujuran ini kalau jadi tradisi Banjar itu harus ada. Iya. Kan aneh banar gitu. Ada orang hanyar bakawinan nih, takoni, berapa semalam jujurannya? Kada ada bejujuran. Itu kada mungkin kaytu. Iya. Kada mungkin kadada kaytu nah. Karena itu pasti ditakonakan. Kada mungkin terlewat. Iya. Itu kada mungkin. Kada mungkin pas datang, handak bedatang kaytu nah lah. Kita tanggalnya berapa? Mbah itu bajunya kan baju apa, makanannya apa, tempatnya di mana? Makanannya apa? Jujuran kada ditakoni. Kada mungkin. Paling kada jujuran tuh kan orang membantu untuk makanannya. Nah, inggih. Jadi pasti tersambat dah kata-kata jujuran tuh nah pasti. Jadi bilanya ini ulun mengira pang kata-kata jujuran ini kayaknya kada mungkin hilang. Iya. Beda lawan basesuluh tadi. Nah, lain. Tuh bisa hilang dah kaytu nah. Karena prakteknya tuh kita sudah jalan istilahnya kada lagi kaytu. Amun jujuran tuh kayaknya kaya ada tarus kaytu nah bahasa tuh. Masih dipahami. Iya, iya. Iya, pasti ada tarus lah. Inggih. Itu merupakan salah satu syaratnya. Inggih, inggih. Ulun lah waktu lagi apa ngarannya di Jakarta tuh nah, lagi kuliah. Pas ulun mbah bulik kan Bandara Soekarno Hatta kalo lah. Mantarakan paman. Paman tuh bulik ke Banjar kaytu nah. Oh. Bulik di bis kan, buliknya kan di Jakarta, di Soekarno Hatta tuh, di Jakarta tuh anu bis Damri yang ke bandara. Iya, bis Damri. Nah, bis Damri. Di wadah kita hanyar mulai ada kalo, Cil lah, bis Damri ini. Hanyar, maksudnya ini diadakan kaytu nah. Jadi pas bulik ulun bahigaan lawan urang. Lawan urang nih, lain urang Banjar pang kaytu nah. Tapi inya urangnya nih begawi di Kaltim kaytu nah. Kaltim tuh kan ya bubuhan Banjar jua lah urang-urangnya. Iya, iya. Sekalinya Soalnya sidin memadahi ulun kalo di higa nih. Dikira sidin kalo ulun ini lain urang Banjar kaytu. Dikira sidin, ikam lah jar. Bahasa Indonesia pang kaytu. Nanti jar kamu jangan nikah dengan orang Kalimantan jar, orang Banjar jar. Karena mereka itu ada yang namanya jujuran jar. Ada jujuran jar. Ulun handak banar tatawa kaytu nah. Soalnya kan urang Banjar kaytu. Apa ngarannya nih? Karena memang, apa ngarannya nih, jujuran ini ya bisa itu, bisa larang kaytu nah. Nah, lawan faktor larang itu sebujurannya banyak penyebabnya. Kalau tadi kan ulun sambat, bisa faktor keluarga, maksudnya keluarga inti. Nah, tapi bisa jua karena faktor keluarga besar. Keluarga besar itu kan kai, nini, acil, paman. Kaytu. Karena keluarga besar kaytu, jadi kaya harus saitu kaytu nah. Nah, kaytu kalo aja lah. Mungkin keluarga inti, maksudnya keluarga inti tuh abah mamanya atau kakak adingnya tuh kaya terserah aja kaytu. Tapi keluarga besarnya kaya, mah kada kawa nih kaytu nah. Kaytu. Bisa jua, ini bisa jua. Karena di wadah kita ini kan kadang di kampung tuh bakakeluargaan, bakakaitan jua kalo lah. Iya. Bisa jua itu keluarga inti santai aja, maksudnya kaya terserah aja. Seapa ada kaytu. Keluarga besar santai aja jua kaytu. Tapi di kampung standarnya urang tinggi. Iya. Nah, kaytu. Standarnya lagi. Inggih. Kampung-kampung. Inggih. Jadi maksudnya kan kaya ini nah, bilanya bakawinan itu misalnya menyewa tenda tuh misalnya harus enam buting. Pangawahan, kawahan panci ganal tuh harus tiga besiap misalnya. Biasanya urang kaytu, dan urang kampung turunnya urangnya seini biasanya. Nah, itu kok dasar kaytu. Bilanya kita kada kaytu ya kena jadi sambatan urang. Jadi sambatan ini kan maksudnya kada nyaman, ngalih kaytu nah. Iya. Iya. Ngalih kaytu. Jadi mungkin nang keluarga intinya kaya santai aja. Tapi di kampung harus kaya itu. Iya. Kaytu. Tradisinya urang kampung. Inggih, gitu lah. Inggih. Kadang amun di kampung ini ibaratnya mun apalagi di kampung kan baacaraan tuh ada tradisinya, ibaratnya nang kaya urang bapangantenan dia harus saikung sapi kah. Inggih, nah macam-macam tuh. Kena bisa ada handak bausung, batamat dahulu malamnya, kalo aja lah. Wah, ini jarang lah kita mencari lah, di Banjar lah. Amun di Banjar jarang. Kadang-kadang ada pang. Ini masih ada lagi lah. Nah, yang masih memakai tradisi. Inggih, inggih. Emang masih, tapi amun di daerah kada kita pungkiri pang, masih ada aja lah tradisi-tradisi nang kaya itu tentunya. Dan itu kayaknya menjadi salah satu faktornya lah kalau nang maulah jujuran tadi larang. Inggih. Jadi larang tuh kada, amun anu lah jujurannya larang jar, berarti biniannya nih matre banar nih, duitan banar, kada kaytu kada. Tapi kada selarang nang kaya bubuhan anu jua pang lah. Inggih, kada. Jaka ibarat peringkat tuh kita kada nomor satu kada. Disesuaikan jua. Inggih. Biasanya makanya tadi kan anu tipe-tipe jujuran tadi kan ada yang nomor satu yang dasar harus tinggi kada apa-apa. Ini tuh dasar ngalih am. Tapi kalau yang tipe kedua negosiasi tadi atau yang ketiga terserah aja. Nah, itu kayaknya yang masih bisa lah kaytu. Oh, iya. Kayaknya yang nomor dua ketiga nih yang banyak di wadah kita. Kayaknya jarang lah kita tamu urang berapa jujuran 100 juta tuh pang, pokoknya kayaknya kada. Yang handak saitu tuh kayaknya kada jua pang. Kada jua. Inggih. Iya. Mungkin jua nih pala nang jar pian, pian tamui urang di Jakarta tadi tuh, inya salah mengartikan kata jujurannya. Nah, jujuran menurut bahasa Indonesia jujur atau jujuran dari versi kita urang Banjar? Inggih, bisa jua pang. Nah. Itu bisa jua pang, bisa jua. Mungkin dari segi bahasanya mungkin. Inggih, bisa jua. Nah, apa ya, jujuran ya harus jujur kan kita. Inggih. Ya, bukan dari versi bahasa Banjar. Inggih, bisa jua, inggih. Jujuran. Bisa jua. Nah, atau bisa jua sidin tadi pas tetamu yang nang urang jujurannya nang larang tetamu. Iya. Sidin tuh tetamu urang Banjar kan kada tahu kalau kita ngaran manusia macam-macam tuh nah. Iya. Kaya ulun misalnya ke RRI tetamu, karena ulun rancak di Pro 4, ulun tahu urang Pro 4 aja kaytu. Nang buhan studio lain kada pinandu. Iya. Inggih, sama tuh kaya ulun di kampus. Di mana di anu jar ulun di UIN Antasari maajar. Oh, tahulah bapak ini, jar ulun fakultas mana. Iya, karena banyak. Banyak orangnya kaytu. Nah, banyak, iya. Nah, model kaytu tuh nah yang bisa jua pang, banyak pang kemungkinan-kemungkinannya kaytu nah. Kan banyak kemungkinannya. Inggih. Nah. Cuma kan jujuran larang tadi ya, tadi itu apa ngarannya nih, apa masing-masing lah kaytu nah, kada kawa. Nah, tadi kan Acil Irus lah ada bepadah musim corona tuh, yang corona tuh lah gawian sakit, anu sakit. Cuma lah anu ada berkahnya sakalinya, Cil ai. Urang banyak kada baacaraan. Lawan acaranya lebih hemat. Inggih. Karena terbatas, tamunya kan kada banyak. Inggih. Nah, amun dahulu ibaratnya makanan macam-macam. Iya. Macam-macam. Wahini karena corona makanannya dibawa sedikit. Nah, iya makanya tadi. Jadi itu anu keluarga ulun ada nang kaya itu anu apa ngarannya nih. Di keluarga ulun tuh sudah anu udah menyewa tempat lah kaytu nah. Iya. Anu dasar handak maundang keluarga kaytu. Sakalinya anu datang dari petugas pemerintah kaytu nah. Nya kebetulan di pinggir jalan keluarga ulun nih. Anu jar kada kawa pian jar melaksanakan jar. Kami kira kan tertunda kaya nih. Iya. Tertunda kaytu. Sakalinya dasar kada, Cil ai, kada jadi. Jadi akad nikah dah ai dah kaytu. Kaytu dah ai dah kaytu nah. Nah, itu sebujurnya berkah pang perasa ulun. Kada ngalih kaytu nah. Kada ngalih. Kada ngalih. Jadi apapun itu kita jangan memandang negatif dulu. Inggih. Tahu ada apa di balik itu. Nah, semua. Inggih. Iya. Mungkin kan corona jar garing, banyak orang di rumah sakit atau apa. Mun bagi bakawinan tuh berkah banar. Untung banar. Iya. Mbah akad nikah di KUA kada bayar. Kan kada boleh di rumah kalau masih, memang ada pang mungkin ada ke rumah. Cuma maksudnya secara peraturan disuruh di KUA aja kaytu nah. Itu kada bayar amun di KUA kan. Dah ai dah, handak makanan. Apalagi anu nikahannya bulan puasa, bagus banar. Oh, iya. Lebih hemat lagi. Inggih. Mbah tuh bahabar aja lawan kawan, aku sudah kawin, nah kaytu aja. Habis kisahnya. Iya. Jadi kada tentu larang jua lah, kada tentu. Inggih. Faktor lainnya. Kada tahu kan, jadi kan masing-masing gitu nah. Kadang ada jua orang yang di keluarga menyumbang kaytu. Ya mungkin entah lakiannya kah atau biniannya yang ya bahasanya sakit lah kaytu nah. Tapi nya ngaran rajaki pang lah, anu Cil lah, urang kawin nih. Bujur ai. Ada haja kaytu. Ada haja kaytu nah. Entah apakah ada orang membantu atau apakah kaytu. Kada kawa dipukul rata anu, sakit. Kada, macam-macam masing-masing tuh. Iya. Sama-sama aja kaytu. Iya, nah, pokoknya ada aja jalannya ya. Yang penting niatnya dulu. Inggih. Iya. Nah, tentunya kita ini menunggu sahabat budaya berataan jua nang bergabung lawan kita di sini di nomor telepon 05113252602 atau jua nih sahabat budaya nang handak bergabung melalui WhatsApp Obat bisa jua di nomor WhatsApp 0895340509539. Nah, sambil menunggu sahabat budaya seberataan nang bergabung di sini, kita dengarakan dulu lagu sebutingnya nah, pas banar lawan judul tema kita hari ini, Cinta Tahalang Jujuran dari Tommy Kaganangan. Weh.